saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RBN Radio Philippines Network, DZRM Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RBN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Albert, 64 years old, bilang isang senior citizen, mahirap na para sa akin ang pagbasa ng maliliit na letra. Tila, hindi na malinaw ang aking paningin, lalo na sa gabi. Inirekomenda ng aking kapitbahay ang iBerry. Sa simula, nag-aalinlangan ako, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, nakita ko ang epekto. Mas malinaw na ang aking paningin at mas madali na akong makabasa kahit sa madilim na ilaw. Talagang mabuti ang iBerry para sa paningin. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pangong kumakablo, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, Masya. Hello, right for good. Isa lang pangan yan. Right for good. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, right for good. Isa lang pangan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9%
of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Pareta Asin-Latika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin-Latika. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 15 na kita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita nin Sabado. May banya to sa lado technical si James Oko. Tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Mauran-uran na naman na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Sabi ni Cookie Commander niya ko, iguana naman da ang pangaran ni Nono. Ay pambira nga, ayaw nga nga pagparangasa na naman. Upat pa nga nakakunong bagyo umleag sa di par. Ay di mo naman nga palabyan. Di nga nga ang kabatagan nintero ng pupunggal. Sunuyog maray-ray, taag ko pa natin ang ugbos. Anas na naman po mamahal ang presyo kan mga barakalon. Sigurado yan, ining mga gugulayon. Saan natada sana, ugbos kamuting kahoy, igwa pa man. Hindi duman sa Santiago, pigpapasabsab na mga ning kanding. Dahil mo niya ako, tamayo na akong gugulayon ay. Kaya nga, lalo pigaro lipot ko sugakon. Anlang ka, igwa pa man natada, pero sa day maloy na panahon, baka yan kunya naman, mahal. Report! Yan man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat tabi karandang Philip. Marhay na pagkaga sa mga nagatabi sa tuya, mas kinagani maliin na naman ang kamuktat sa tuyang panahon. Sa informasyon na karandang Philip, palibasa sabi kan mga nadadalog niya to, grabe nga ang pagtios ngunya na panahon. Kaya ano ba niya itong kababayan ang nakakagibonin na illegal, alaga dahil sila nin libre sa
lado kan Philippine National Police. Kuwasa Ate Glenn, mayo pa da ang relief. Come again? Mayo pa da sindang nare-receiving relief kaya maghabo na sana. Kadakol kan mga nadadawog niya to na arog kayan ani nadrangay karondang Philip. May mga natawan man orog na kan napakabagyo itong mga nagrebakwar, itong mga nagpasiring sa evacuation center. Bago na pati dan patakaran naman kunyan kan barangay. Halimbawa naglipat sa ibang harong, dapat isurat ang pangaran kung isayan may sadiri kan harong. Yan nga ni itong hinanakit itong sarong nalunadan ko na ko yan. Itong driver kan nalunadan ko Trimobile kan nakaaging aldaw. Sabi niya, kami ngayon ma'am nag-evacuar. Kaya lang, bako duman sa evacuation center. Nakidagos gaya kami sa ibang harong na medyo masarig. Ang problema, taday man hindi nabot kan relief. Sa prioridad bagay itong may mga nag-evacuar sa mga evacuation center. Bago na kaadaan sistema sa barangay na naman na sabi ka na nakaulay ko na dahil natawanin relief na nag-evacuar duman sa magayon na harong na kataid. Kunya na ngaya pinagahagadan na baga ngaya kami kung sa inaharong kami naglipat. Ay abaan na. Dipisil na ang sistema ngunyan at grabe na nga ni ang pagsakit, pagtios kan sa tuyong kababayan kung padidipisilan pa. Malain na karondang Philip. Kaya suya sinda sa mga barangay opisyal, tan mga barangay opisyal da, garo iba man ang pasistema. Iyo nga ni, sa samuyang nga ning barangay sa Banuan Kadnabwa, may mga nagpasiring sa evacuation center. Ngunyan, ang resulta, nagpuruli na gutom, di man lang nga ni pinagtawan daanin pagkakanduman sa evacuation center, kung kansinda mag-evacuar duman. Kaya, kinabanggihan kan kasagsagan kan bagyo, kadakol kan mga aki naghihiribit. Siyempre, nag-evacuar ka, ang pamilya mo, naglalaom ka na may kuyan, pakakan sa barangay, o kaya duman sa evacuation center. Kaya lang, palibasa, sabi nga ni kaniba, tapos na kaya ngayon ang eleksyon, kaya siring ang sistema. Bakong araw kay itong bagyong Christine na dakol si mga kuyan, ayuda, karandang Philip, at ikaso talaga ang mga kababayan ta for medyo tama eleksyon. Iba man sunahiling ko duman sa evacuation center sa Santiago sa eskwelahan ta si iba nagkukuanin na pagkakansend ang harong tapos mabalik tapos iba man ng mga kaakya nagsosoft drinks pa. Ay abana. Ay kung may mga burubit-bit na ko yan sa daring pagkakan, wala man problema. Kaya lang, pagyaon na sa evacuation center, syempre naglalaom na igwadyanin pagkakan. Dapat sa mga nag-evacuar, igwanin na pagkakan para magutom. So iba nga ni, daradara na sukalan, sukaldero, ang problema, tamayo man dahil sinasapna. Ayan ang problema. Kalampagon na lang itong darangkalan. Pambihira. May mga natawan man kan relief. Sa Banuan nga ni Kadnabwa, dakol naman ang mga barangay na natawan kan lokal na gobyerno o kan DSWD. Ang problema, itong iba nakaresibit itong karton mismo halis sa DSWD. Itong ibang barangay, pinagkuyan na mga nakaripak na mga tig 5 kilo nin kuyan. Bagas, karon da Philip. Pero itong iba, kuyan, mga nakakarton halis sa DSWD, aram taman kung ano ang lag kayan. May bagas, may sardinas, may kape, noodles. Pero itong mga nakaripak na iyutoan na rin sa bininda, bagas lang 5 kilo, pero wala nga ninin kay baran, maski sarong lata ninin sardinas. Bagas lang talaga. Karon da Philip. Napasain so budget. Ayan ang dain niya to aram, yan ang hinahapot kan sa tuyang mga kababayan. Sa pinaglalauman nindan itong per household, makaresibinin at isang karton halis sa DSWD, karon da Philip. Pero sa pag-release sa mga barangay, tig 5 kilo. Dako lang nakaresibit kan tig 5 kilo nin bagas. Sa bagay, sumpay buhay, maski na nga itong kalidad kan bagas, itong garo sabi ninda NFA, karondang Philip, at least may pangsumpay buhay sa panahon kan kalamidad. Ang hapot nyo yan, saya na sa 10 million pesos na budget para sa kalamidad, digdi sa probinsya kan Camarines Sur.
Ayan na po. Baka may mga masunod pang serye kan relief distribution. Itong mga nainot, kuyan pa lang, mga panginot pa lang natabang, pero tibad sa mga masunod, gabos na maabot karon kang Philip, nadakulan hinadrangay kan sa tuyang kababayan na pagpanahon kan kalamidad, inagihan kita kan bagyo, araw kan nag-agi sa tuyan na si Uwan, expected itong marirecibin na ayuda hali sa gobyerno. Bueno, sa tuyang informasyon, mayor na informasyon, dyan sa Banuan kan Baaw, nagkaigwa na naman in operasyon kontra droga, ang Baaw MPS, kung sa sarong suspect ang naaresto. Sa ining matarayin po na operasyon laban sa illegal na droga, pinagsagibo kan Municipal Drugs Enforcement Unit, kan Baaw MPS, sa liderato ni Police Major Engelbert Toraldo, Chief of Police, katuwang ang PDEA Regional Office 5, asin operatiba kan PIU, CSPPO, sa eraram ini kan liderato ni Police Colonel Virgilio Eulalia Jr., Provincial Director. Kaso ko yan ini, pet sa 14 pagkabanggis sa Zona 2, Barangay Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Na-arrest ang suspect matapos makabakalan sarang operatiba na nagserbing po sa buyer ng sarang sachet kan pinagtutubunan siya bu karibay kan 500 pesos. Sa pinagsagibo na body search, na-discover gikan sa bulsa kan suspect, anapat pang sachets na naglalaman kan kuyan. Pinagtutubunan siya bu asin itong ginabit na baybas na ni kantidad 500. Kinakarkulo na nag-abot 5.5 gramo ang kabilugan na gabak kan droga. Igwa ini kan kinakarkulo na street value 37,400 pesos. Tulos man na tulos man na nagsagibo kan markings, recording, inventory, photography ang mga autoridad sa mismong lugar kan operasyon sa presensya kan suspect asin man mandatory witnesses. Sa presente yaon siya ngunyan itong nadakok dyan sa kustodiya kan Baaw MPS para sa magkakanigong disposisyon. Hinahandaman mga dokumento para sa pagsangapin kaso sa erarum kan Sections 5 and 11, Article 2 kan Republic Act 9165. Kaya mas kinangani sa ribot sa ngunyan na karon na Philip, ang mga autoridad, clearing operation, asin iba pa ng mga kasiributan, dahil sinda nalilingaw na gampanan ang sa indang trabaho sa na sa pagpuho sa mga illegal na aktibidades, arog kan illegal na droga, digdi sa tuyang kuyan, nasyon Pilipinas, and ito baga na mga iba pang aktibidades na kinakambultuhan sa tuyang mga kababayan. So, balik ako sa iba pang informasyon, karon ng Philip, orog na itong dapit sa pagpadara kan PRO5 min 1,000 na personahes sa NCRPO para sa gigibon baga na kuyan peace rally kan Iglesia ni Cristo. Kaya ang 1,000 kapulisan kan Bicol Region auto na biyahe na sa NCRPO National Capital Region para po sa nasambit ng peace rally, dakulaon na aktibidad kan Iglesia ni Cristo duman sa Kamanilaan para makatuwang kan mga otoridad duman ang mga kapulisan hali sa Bicol sa pagmantener kan paz e orden asin katuninungan sa panahon kan nasambit ng rally. Tiglen, totoo man daw yan, peace rally, baka magkagulo-gulo na naman yan. Yan. Kaya nga ni Kuyan, yaon ang presensya kan mga otoridad. Pinagkuyan na lalauman na magiging matuninong ta, dakulan na kapulisan talaga na ilalapag sa nasabit ng peace rally kontra korupsyon. Alagad, Kuyan ini karon da Philip, tibaday naman mautro itong nakaaging rally na ang mga pulis baga garuday na pinagre-respeto orog na kan mga jóvenes sa daunang bitan na lugar. Iyo ta kinuyog baga nahiling ko sa polis pig pupurok-pok. Iyo nga ni kaya lang sa lado kan PNP maximum tolerance karon dang Philip. Pero pinagkuyan baga to may mga pinagdarampot dito na mga embwelto sa rally na talagang nahiling itong sa indang mga pinagsagibo o na po ang
dahil pagrespeto sa kapulisan sa panahon po ka nasabit kang rally. Sabi nga ni Ninda, kan PNP, bako kami ang sa indong kalaban, ta kami nagmamantinir lang kan katuninungan. Kaanggutan kaya kan sa tuyang mga kababayan for medyo sa mga embwelto sa anomalya sa flood control garo na ibaling duman sa mga pulis. Lugod day naman ni mautro ta kung isipon ang mga pulis day manin kasalan dyan yaon sinda para magmantenir magbantay kan pase orden ikatuninungan sa panahon kan nasambit ng rally. Ate Glenn, parehas man sa na yan ang nagdidepensa kan gobyerno, ang pulis, kaya sindaan kalaban ha. Iyo, pero kung iisipon sala, daiyan dapat, may trabaho na dapat gamparan ang pulis. Pag-abot sa issue kan flood control, daisin na dapat na idamay. Waraman ngaya sinda, waraman ngaya kami ng pagkaaram dyan, Karundang Philip. Kaya lang, tunghot ang totoo yung mga kababayan, por medyo sa sinasapon niya itong epekto kan na marikason na pagbabaha, pag-igwakan kalamidad, por medyo sa anomalya sa flood control. So, yan ang patuyang mga dagdag na informasyon. May bareta kitang nakula, and siguro ang tabayanan niya ito yan. Ang pagbuyag-yag na kan sa iya manalado ni Kuyan Congressman Saldico. Aram mo man garo yan, Karanda Philip. Gikan sa location, Glenda Biaris reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Inda ko na mananibubuyag-yag ni Congressman Saldico. Baka puro sa naman sabi-sabi. Dapat maidipinsan niyan sa iyang sadiri sa mga maanumaliyang flood control project. Bako sa na yan sa mga infra project. Maray kung dipinsan man siya ni Congressman dating Speaker Alfred Martin Romualdez. Ang niya nagkakanya-kanya na po baga sindanin kumbaga kasurog. Siyempre ang pamilya Marcos tayo man isasakripisyo ining si Senate President na pati si dating House Speaker Alfred Martin Romualdez. Alangan man kapamilya bagayan kan Marcos. Ayan magugusto na yan makulong. Simplehon siyempre kung kaalyado ka kapamilya, alangan manay kan magpakulong mismo sa diri mong kapamilya, kalukuhan. Ano yan si pamilya Rimulya na so aki imbelto sa droga, alangan man na ipakulong yan. Ano yung mga simple sa na pong kumbaga leksyon salado kan hustisya sa Pilipinas kan justice system. Oy, salamat pala sa kaso rekotrita na ibelta na ang supply ng kuryente duman sa Samuya. Sa wakas, sabi ni Commander. So mga mayo pang supply ng kuryente ngunyan, magkalatalat na lang kamuta. Dahil taman pwedeng pagparabasulon ang mga linemen ka na kaso rekotri. Kung baga dahil man kaya. Kaya nga nan iba po mga barangay elektrisyan na nagpapakarhay, nganing mas madali sindang matawanin na supply ng kuryente, ma-restore tulos sa indang lugar. Diyan sa Santiago talagang naghiro sa mga barangay elektrisyan. Kumbaga, dakulang tabang po ini sa mga kunyan, linemen kan kaso rekotri. Kung pwede pa sana, tinabangan ko naman ang kaso rekotri. Hindi ba ko umang kaya akong barangay elektrisyan? Saka baka uman akong elektrisyan. Elektrisyan! Masakit, baka makuryente lugod kita. Mainit at sa tuyang hawak kung kita magsakat dyan sa mga posting yan. Saka malay ko, kung salaan takod ko, baka so positive naging negative. Urola, anpaksiw. Imbis na dahil magkalayo, so linya, magkaraba lugod yan.
Igo pala pinaluwas na press statement on health emergency allowances for health workers by Representative Raymond Adrian E. Salceda, Chairman, Special Committee on Food Security. Pinag-file niya ang bill Agosto 11. Haluin na pala nini House Resolution number 127, 2023 pa. Directing the Department of Budget and Management and the Department of Health to determine and pay all unpaid health emergency allowances for our health workers who served during the COVID-19 pandemic. Adaw, dahil pa nababayadan sa iba. The resolution required both agencies to compute the total unpaid balances and to include the necessary funding in the national budget. Today, we were informed that the HAA is now being released gradually to eligible health workers. Matagal na po itong hinintay pero sana po magkaroon pa rin ng comprehensive na check kung lahat na ba talaga nabigyan. On the concern raised by the Commission on Audit over documentation and eligibility, I have proposed a compromise. If a health worker's name does not appear in the master list but is certified by the head of the hospital and supported by proof of service, then an affidavit of actual service should be accepted as sufficient basis for payment. The point is to make sure that no legitimate frontliner is left out because of paperwork delays. This release is the result of sustained legislative follow-up in coordination with the DBM and DOH. It shows that oversight, when done responsibly, produces results that matter. Our nurses, doctors, and the hospital staff carried us through the pandemic. Hindi naman po ito bigay, utang po natin ito. And we will continue to monitor until every health worker receives what they are rightfully owed. Yan po ang resolution na pinag-file ni Congressman Adrian Salceda kan Tercer Distrito po kan probinsya ni Albay ining House Resolution number 127. Kaya out pa man lugod, bayadan na itong mga health workers niya to na nagserbi kan na panahon in pandemya. Tasagkod palan ngunyan, dahil pa nababayadan sa iba na pangyayari. Ta ang relief nga ni sagkod ngunyan, dahil pa man inaabot. Kaya minsan makasuya bagaan gobyerno. Sige sanan promesa, kaya gayo dabo itong magdigdi sa Camarinesor si Presidente Bongbong Marcos Jr. So promesang 10 milyones de pesos para sa relief tabang sa Camarinesor, rumayo man. Pwedeng masingil. Hindi ang dapat kan sulsugon ang gobernador kan probinsya kan Camarinesor. Anong pigigibo hay na ang relief ka otro eleksyon sa kan naman sa nailuwas bokboko na bagas. May nakabugtak pa nin kafir tikading sako ang laog bokboko na bagas ay hinda daw dahil kita magparaorotoon kay ito po may mga nagluwas na barata na pinabokbok sana sa mga bagas na i-relief digdi po sa Camarinesor pinagtao kan panahon na nin eleksyon. Makasuya baga kadakol kan mga nagugutom na taga Camarinesor tapos titikison kan provincial government ay tatao kung panahon ng eleksyon kalukuhan. Tapo nga ni pagpararulukuhon ang mga taga Camarinesor taherak man. Mga butante po yan na kung magkagurutom yan, magkakarapoy, dahil na yan makaburuto sa Indo. Baka pag-abot ka ng eleksyon, baraliktad na ang boto kaya, dumana sa kalaban. Yan po ang isipon kan mga politikong ini. Sabi nga ni kan ibang mga taga Camarinesor, dahil manhabang panahon, permi ka mong matiner sa pudir. Yan sa Kapitolyo Provincial, may oras manda ka mo.
sigurado may mabutwa kamong makakalaban dahil manitutugot na permi na sanang kamuan mag-Rainar digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Igwa pa man mga kumbaga sincero tol-tol na maserbi kundi kulang lang an kwarta. Kwartahan na kaya ngunya ng eleksyon ini po an masakit. Kung mayo kang kwarta dahil ka na muna magparahiro. Kaya grabe ang preparasyon kan makakalaban nindo ngunya ng mga panahon. Sige man ang libot. Pag abot ka na panahon, kumbaga igwa naman siyang naitanom. Sabi kan ibang mga politiko, magtanom muna bago maggusi. Kaya ini, may gugusihon man ini makakalaban nindo pag abot kan 2028 eleksyon. Babasahon ko po yung collection schedule to our valued member consumer owners. Please be informed that all area offices will be open this Saturday, November 15. On Sunday, November 16, all area offices will be closed. Make the most of these dates for your transactions. Sabi kan iba, sabi kan sarong kaibahan ko, digdiday na mo nang magbayad kung mayo pang supply ng kuryente ay pangyayari. Ayaw man nga rin ako, may tikataag ko na. Ngunyan igwa naman kami. Dahil pa man mabayad, dahil pa man nagre-reading. Talagang, palatuntang mag-reading, mag-inot na kitang magbayad, logi kita kayan. Siguro, sa mga may babayadan pa, kan nakaaging bulan, ininan oras na magbayad ka mo. Kay puan po yan kan kasoreko 3. Ka mo magparahalat pa na putulan. Ani ba man kay gwaman sa nang ibabayad hindi ang rason kan ibang niyan ay bakal na mo nanin pagkakan. Mag-penalty na lang. So relief mayo pa. Isa nga magparahalat nin relief. Ay ini nga yang ibabayad mi sa kuryente. Ibakal me na mo nanin pagkakan ngunya ng mga panahon. Tagutom na kami kahalat kan relief. Amak mo yan. Siyempre, priority. So, sa tulak. Dawa nga mayong ilaw. Basta kami nagkakakan, okay lang. Dawa gutom ang tao. Ay, dawa, sabi nga ni kaya, dawa may ilaw ang tao kung gutom. Mahanap yan kadikluman. Kanya kita sa madiklum baka may masibnit pa kita. Kung arog na kayo ng mga kaisipan, di rolaan paksiw. Problemado na naman sa pulis. Sige na nga ito panaban kito bata o da relief. Babasulo na naman so pulis. Dapat dako po yan mga parabo na yan ay pambihira. O yaman ang pangapudan ka na pelreka. Ini man daw na pelreka. Ang iniho na mo. Man ka mga tol-tol. Sabi nga ni kan empleyado kan kasoreko 3. Ini man yung pelreka. Pag i-eleksyon kami pan pigaga. Dan imbis kaming tabangan na kooperatiba. Ay inda. Magdumang kamuki chicks pardo ta. Kunyan ito ang pelreka. Ito ang tagapagtaram kan pelreka digdi sa Rinconada. Doon man na pinagkukondinar ko niyan kan Philippine Rural Electric Cooperatives Association Incorporation ning Pelreca ano man na klase nin karahasan asin paghuhuma sa mga line worker, technical crew asin empleyado kan mga electric cooperative lalo na sa panahon kan tulos na pagresponde asin pagpapabalikan kuryente sa mga naapektaran na lugar dahilan sa sakuna. Sa tuyang mga soldados na pailaw iyon mga bayaning nagaatubang sa delikado, maraot na panahon, asin masakit na sitwasyon. Tanganing masiguro ang dagos-dagos na serbisyo sa tuyang mga komunidad. Sobra pa sa apod kan trabaho dahil matatawadan ang sindang pagsagupa sa matinding panganib o delikado bilang lingkod
bayan. Bakusan ng sinda nagtataong liwanag sa mga harong kundi simbolo nin katatagan asin paglaom. Dai paglingawan an anuman na klase nin pag-atake laban sa senda iyon bakong ti ako asin may kaakibat na paninimbagan sa mata kanlay. Pambihira, anong paninimbagan? Mayo palanday manailawan tulos. Ikukulong, ipapakulong kan pilray ka, garo kalukuhan. Ipailawan nindo, pilray ka, mako magpara hagad ka mo dyan sa Kasureko 3 pag ma-eleksyon. Naintindihan kan pilray ka sin kan mga kabaling electric cooperatives and presenting sitwasyon sa mga lugar na grabing naapektaran kan bagyo asin ibapang kalamidad. Nagtitiner na mayong patod an pag-iiribahan, pagmamaigot tanganing tulos maibalik asin mapahusay ang supply nin kuryente. Tangaran kan lambang line worker kan mga electric cooperatives sin mga task force kapatid nangangapudan ang pelrika sa mga lokal na pinuno. Pero ang pelrika kunya na sa Iglesia ni Cristo ta kapatid tapos lokal na pinuno. Sa pulisan asin sa lambang komunidad, protektaran asin igalang ang satuyang mga soldados na pailaw. Sa iriba-iba niya itong pagtabang, mas mapaparikas niya itong pagbabalikan liwanag sa entirong nasyon ng may respeto, pagkakaintinda sin proteksyon. Yan ang pangapudan kan Pelreka. Tabangan na nindo ang Kasureko 3 may mga linemen man gayud kamong Pelreka nakamumang saragin-sagin man representante kan mga electric cooperatives tabangan nindo mapababa ang singil sa kuryente bakong magpara kurokon yan sa nakaw pag ma-eleksyon maburotwa sa naman kamong party list kamo. Tapos sasabihin nindo, representante ka mo kan mga electric cooperatives, kalukuhan. I-representar man nindo, ang sadiri nindo. Kaya na nga ni pong mga party list, Pera de los Obos, ako man ining sectoral representative an iba. Kaya naman ako kayo nitubod. Kaya, ang iba nga ni, suruya sa mga party list, dapat niya, raliw na yan, nakakadagdag pa sa ginagastusan kan gobyerno. Para si Reldoan ngayon, mga inutil man, dahil man nakakatabang sa mga namamanwaan sa sektor na sa indang pigre-representar, ay pambihira yan. Puan na dipisil kaya kadakol na kita mga sectoral representative dyan sa Kongreso na mayo man ginigibo para matabangan ang sektor na sa indang pigre-representar. Man na sulukan ring kunada asin Bicolandia nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Ay ako an magibo manin party list. Itong party list. Kabos na mga tribal. Iyo po yan ang ipagre-representar ko. Garong mayo lamang nagre-representar kan mga tribal sa barangay. Alagad ang budget, national government pahali. Pahali pa sa Office of the President. Mr. President Marcos, hay ng tabang mo sa mga tribal sa Iriga. Yaon ba kadigdian regional office kan NCIP. Dapat kisi-kisi ang presidente. Para promesa sana kadakol ng mga promesa. Hindi man mga nangyari. Halos ang kadakla ng mga politiko sa Pilipinas mahilig sa ng mga magpara-promesa. Pero pag-abot sa indang obligasyon, serbisyo publiko, mayo man sindang naitataw, pambihira. Kumbaga, ang pigpapara serbihan sa naninda so pansadiring interes. Sa
Sabi digdi NGCP Power Interruption Advisory. Date Saturday, November 15, 2025. Time of power interruption from 8 a.m. to 12 noon, 4 hours. Affected areas, Feeder 5 and Feeder 6. Reasons, emergency shutdown of Naga Eriga Lagunoy 69 kV line. Bypass scheme to facilitate reconnection of Naga Lagunoy 69 kV line to normal configuration. Please refer to the comment for the feeder details. Power services will be restored upon completion of works without prior notice. Please consider our distribution lines always energized. Thank you so much. Kaya magkakaigwa pala nin 4 na oras na brownout po sa feeder 5 and 6. Yan alas 8 hasta alas 12 nin pagka aga. Ang apektado sa Feeder 5 iyo po ang Antipolo, Cristo Rey, Perpetual Health, Niño Jesus, Sagrada, sa Eriga po ini. Ining mga lugar na ini, tapos San Agustin, San Andres, San Isidro, San Rafael, San Ramon, San Vicente Norte, Santa Cruz Norte, Santa Isabel, tapos ining Santa Maria sin Santa Teresita. Yan man sa Banwaan Canabao, Agdangan Poblasyon, Antipolo, Bagong Bayan, Kaibahan an San Antonio, tapos ining Santa Eulalia, Caranday La Purísima, Restore del Pilar, del Rosario Poblacion, tapos Iagan, La Medalla, Lourdes, Navabarrera, Pugay, Sagrada, Sin Salvacion. Yan po ang mga apektadong lugar sa Feeder 5. Tapos digdi man Feeder 5 Paman Giraray ini dyan sa Burok-Busok Buhi, Santa Elena, San Francisco Poblacion, pero sa Irigana po ini, San Isidro, San Jose Poblacion, San Juan, San Nicolas Poblacion, San Rafael, Ikpan, San Ramon Poblacion, San Roque Poblacion, San Vicente, Santa Cruz Poblacion, Santa Isabel, Santa Teresa, tapos Biga, Santa Teresita, Tapul, sa Banwaan po ini kan buhi. Feeder 5 magkaigwa ka munin brownout ngunyan pong pagkaaga. Tapos tigdi po sa Feeder 6 dyan sa Banwaan po kan Bula, Bagong Bayan, Kaosip, Pabrika, Lanipga, Umbaw, Pulpug, Pawili, Salvacion, Sagrada, San Agustin, San Isidro, San Jose, San Miguel, San Ramon, San Roque, asin Santo Domingo. Diyan pa Kaibahan, ang Santo Niño, Aper, Anayan. Yan po ang magkakaigwan na brownout ngunya na pagkaaga po alas 8 hasta alas 12 nin pagkaaga. Feeder 5 and 6 na sakop ka na area kan Caso Recovery. Saan rason, ibabalik na po sa dating linya. Itong linya ka na Caso Recovery. Ay, sigan kiling-kiling ni Madam Baka. Nag-iisip pinikan panahon. Piling-piling na baga. Nangangalag-kalag. Ano daw yun? Mainit? Mauran? Manyang kayang panahon po, sala sa init, sala sa lamig. Taaram, minsan bigla na sa nabagang nabago na so na kung ani na naman, magbaha na naman. Diretso na naman so uran, so bagong pagkaaga niya ako ni. Alata so harong mi, medyo labot na so simta, mayo pang nagre-relief.
Nagtuturoro sa kwarto. Ay niya ako ganyan kay barak bakunan atop tanganing marilipanin sim totally damaged. Sabi ni Commander, ay umasa ka pa sa gobyerno niya to. Ay ka daw dyan magparaasa sa gobyerno tata ultimo aning relief mayong nakakaabot iyo pan atop. Mas lalo kang pigturuan pag tinaranggal man atop na yan nag-uuran. Ay inda daw pag-arog na po kayan makadisganer sa gobyerno. Yan iba islab na daw ngayon. Paatop ko ta. Dahil nga basta na riripunggas nin bagyo. Ayaw pa po kaya kaming ipapa-islab. Pasensya na po ta. Kumbaga, mayo pa kami kan flood control. Maray kung abuton yan kami kan flood control ta. Pwedeng makapa-islab na. Ang mga kontraktor nga ni, abang kakwarta na. Ano ba po mga politiko? Isus Mariusip. Eh, mo na maintindihan kung saan ma-restart may harong sa man iba-ibang lugar. Ini basado man sa nakakaabot sa kuyang informasyon na mga politiko ngayon, digdi sa ringkunada, kunyan nga nindo dyan, representante duman sa kongreso, may harong ngayon sa ibang lugar, ay pambira. Kaya man yan mapara-star dyan sa San Agustin. Masakit kung naka-star duman Siargao. Kung ngunyan pong panahon na may kalamidad na araman, nagpapapuro picture yaon sa Siargao, sa mga representante kan Camarines Sur, nagtitiripon-tipon duman, ay sigurado may kaso sinda. Sa Cebu nga ni, pagkarasuhan na baganin, anti-graft and corrupt practices Corrupt Practices Act na nagduruman sa United Kingdom. Congressman, so mayor, pambira. Laro pati ito sa Palawan. At ang may kalamidad, sige ito mga lantuag, sige ito mga pasiram-siram, mga ipagsusulita di. Imbis sa tabangan so kandang mga lugar na pinagre-representar o ita sa ito nagpapasiram-siram ibang nasyon. Kabubuisit baga. Mayo na nga ning inaarabot na relief. Sige sanan ralantuag kan mga ipagsusulit na ini. Kaya ini po ang masakit, digdi po sa satuyang nasyon. Sige, sanan pasiram-siram kan ibang mga politiko, samantalang sa mga pigre-representar nindang lugar, gutom! Salamat sa kasuray ko tre, tanay balik na ninda ang bulos kan kuryente sa lugar ni dating Vice Mayor Norman Eduardo Badjola kan Banuanin Baaw. Pero ma-brownout na naman kamo niyan. 4 na oras na naman. Bale. Diyan palan sa San Vicente Sur, digdi po syudad kan Iriga. Sabi ni punong barangay Vincent Boyd Nagrampa, iniimbitaran po anang amin na taga San Vicente Sur na mag-atindir kag gibuo na barangay assembly udma Sabado, Nobyembre 15, alauna sa Apun, San Vicente Sur Multi-Purpose Covered Court. Amo po aditamang oras para maisiyan ninyo ana naginibo ka na barangay nguwa na second semester kading taon sa kakin uno ana mga plano ka barangay for the next year. Ngamin po na unga ninyo handaan ang mga opisyalis na simbagan agkuman po misa nagigibuon alas 5 sa Apon. Yan po ang pangapudan ni punong barangay Vincent Boyet Nagrampa sa mga konstituentes ka na barangay San Vicente Sur, digdi po syudad kan Iriga at yan
Nalaunanin pagkahapon, magkakaigwa kamunin Barangay Assembly. Sana po dahil hindi ako magadan bago ko mailuwasan ka, boss. Nagluwas ng video si dating ako Bicol Party List Representative Saldico sa paagikan sa iyang dating staff sa House of Representatives. Dahil na ako magtutuninong iluluwas ko ang katotohanan, sabi ni ko. Sa video na haloy ng halos anom na minuto na parte pa sana niya ini. Pero dahil po inaabuan Senate Blue Ribbon Committee baga. Sabi ni Senador Panfilo Lacson, ang chairman ka na Senate Blue Ribbon Committee, abo sa video, gusto ninda mahiling personal si Congressman Saldico na mag-atubang dyan sa Senate Blue Ribbon Committee. Sa bagay, tama man, pratago-tago. Tanganing maarama na kan publiko kung ano ang mga ibubuyag-yag ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Kung maghampang siya, makatakot. Araw kay dating House Speaker Alfred Martin Romualdez, nagampang baga personal, matakot kung mayong kasalan. Hindi po kayang mga arog ka ini, dahil ka makahampang personal, pero may tinatago kang kalungkutan sa buhay. Ano taday mo hampangon kung talagang mayo kang sala? Kung may sala ka man, di akuon mo. Ang tao po nagsasabi nin katotohanan. Dakol paan madamay sa imo, pero kung dahil ka magsabi kan katotohanan, magpara pakimik-yemik ka, ay masakit po yan. Ili nga daw, si dating Presidente Rodrigo Duterte, tayaw na duman sa ICC, nagsabi kan katotohanan, handang makulong, maayong katakutan, kung nagkasala, di kulong. Yan po ako binsido kan mga tunay na lalaki, bakong magpara saragin-sagin. Tarago-tago, mag-ibo ka mo nin katarantaduan sa Pilipinas, tapos tarago-tago ka mo sa ibang nasyon, madrulag-dulag ay kalukuhan baga. Nga daw ito si Dipuntong Secretary of National Defense, Angelo Reyes, sabo nang maaraman di, naghugot. Bako man akong binsido duman na dapat kunyan siya, naging AFP Chief of Staff. Dapat ibinulgar na niya sa mga kalukuhan sa gobyerno. Tanganing may sampol na kaitong panahon. Kumbaga magiging kunyan pa siya, bayani. Pero ang mga araw kaning nagpapara tarago-tago, naguhugot, ay ba, dahil ka pwedeng maging bayani. Nervyoso ka. Kumbaga, dahil mo kayang ipaglaban ang sa imong sadiri. Ito matatakot ka kung mayo kang kasalan. Kung may kasalan ka man, di ang pangon mo. O, anong taday ka makaarog kay ML Party List, dating Senador Laila de Lima. Nagpakulong baga? Kumbaga ngayon, arog ka yan. Naging political detainee. Pero dahil man ngayon napatunayan na may kasalan siya, na talagang imbelto siya sa illegal na droga. Yan po ang masaklap kaya digdis sa tuyang nasyon. Pero inilugod na may mga kasalan, pigpapara di ripinsahan. Arog kay ni Vice President Sara Duterte. Ano ta kadakol ka nagdedepensa na dapat kung may kasalan ini may ebidensya, ano ta dai pa kastiguhon kan korte. Tapos may mga nagpapil-papil pa man ng mga senator judge kuno ay inda. Ito pala sa mga senator judge, saro man ng mga huhusgaran ay kalukuhan na gobyerno tapo ini sa Pilipinas. Barado-bado pa kamukan mga sawis, huhusgaran man kamo.
nagpaparagamit sa nanindoan kwarta kan namamanwa na Pilipino sa sendong mga kabalbalan. Para sa ragin-sagin ka mo, para sa mga Pilipino ay kalukuhan. Duman sa syudad Pucan Naga si Congressman Nelson Legacion scores disaster preparedness in amid Typhoon 1 aftermath. Camarines Sur 3rd District Representative Nelson Legacion emphasized the importance of disaster preparedness as he checked on communities affected by Typhoon 1 during a 3D coordination visit. Through continued collaboration with the Department of Social Welfare and Development, Legacion ensured that immediate and reached residents who were heavily affected by the typhoon. He also met with the Calabanga Mayor Philip Dumalasa and Bombon Mayor Paul Ranin to discuss strengthening local readiness and response systems against future disasters. Both mayors expressed full support for enhancing their municipalities' resilience programs. Legacion highlighted the ongoing construction of the Center for Safety and Resilience, CSAR, in Naga City, which aims to serve as a training and operations hub for disaster management. Inspired by this initiative, Calabanga and Bombon are also planning to establish their own versions of the CSAR facility. Preparedness saves lives. Through unity and cooperation, we can build safer and more resilient communities, Legacion said. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suking pote. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya. May glow up with white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Santa Filomena Birthing Home. Misis, ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Are you in need of compassionate and expert medical care? Look no further than GSAP General Hospital Incorporated, where your health is our priority. GSAP General Hospital Incorporated has a team of dedicated and skilled healthcare professionals committed to delivering the highest quality care to you and your loved ones. GSAP General Hospital Incorporated offers the following services: 24-hour ER services, internal medicine services, pediatric services, OB-GYN services, anesthesia services, ENT services, emergency medical services, X-ray, ECG, and laboratory services, numerous clinic services, pharmacy, outpatient services, and state-of-the-art hemodialysis services. GSAP General Hospital Incorporated is also PhilHealth accredited. GSAP General Hospital Incorporated is located at Block 5, Barangay Road, Malolos, Quezon City. For inquiries, you may visit their official Facebook page, GSAP General Hospital Incorporated, or call the cell phone number 0970-311-7806. GSAP General Hospital Incorporated, the healthcare you can trust. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Like po kita rin sa sutuyang programa, iguana po kitang 7 minutos, makalampas an alas 8 nin pagkaaga.
Kabilugan na 300 na mga estudyante ang natawanin tabang pinansyal kan lokal na gobyerno ka na banwaan na pili. Sa naging mensahe ni Mayor Marivic Bisolano sa mga jóvenes, tinawan doon kay ninan, edukasyon iyon importanteng oportunidad sa buhay ka na sarong una sarong maipapamana kan mga magurang. Ang mga estudyante halis elementary ang makakaresbi ng 2,000 pesos. Ang mga nasa sekundarya iyon makakaresbi man ng 3,000 pesos. Sa mga nag-aadal man sa kolehiyo, iyon makakaresbi man ng 4,000 pesos. Sa banwaan man ka na libmanan, Mayor Sun Marpil may apilar sa mga parauma na ipa-insured sa indang mga umahan. Nagpasalamat man ang Chief Executive sa kagurangnan dahilan sa mayong naging casualty sa indang banwaan sa pag-agikan bagyong Siuan. Kailan na sa eraron na in state of calamity, gagamito ng Quick Response Fund ang aning matawanin tabangan na sa 31,800 na pamilya sa enterong 75 barangays kan Banwaanin, Libmanan, Camarines Sur. Hoy, good morning Mampalan dyan sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Canirga, sa Nakings Fall Water Repelling Station. Dyan sa Tubangan kan San Isidro Elementary School. Man ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande Asinman, ki dating kagawad Lowell Lleno, kan Antipolo Old Nabua, Camarines Sur, and siyempre sa UNEP High School, Bat City 7. Sabi ni Cor ang kamandag ng libog ni Pridi. Ano man? Mo man palam yan, Cor. Ano taarog kan si Pridi Boy? Nagaplancharan pamilya sin abogado ni Mary Jane Veloso sa Supreme Court ng habeas corpus petition na naguhurot na pag-adalan ng legalidad kansay ang pagkakakulong sa Pilipinas. Sigon sa petisyon, balga sa lea na padagos ng na pagkakakulong kay Veloso dahil taday siya nahatulan sa nasyon. Suportado man inikan OFW Group Migrante International. There is neither legal nor political basis for Mary Jane's continued detention in the Philippines, sabi pa ni Joanna Concepcion kan migrante. She does not deserve to suffer behind bars not only because she is not a criminal under our legal system, but because Mary Jane is a victim of trafficking. Pinagtuyaw manindan administrasyon ni Marcos sa bagulbulan asin mayon aksyon na clemency. Dawa na nga ni ipinasarkan na Indonesian responsibilidad sa Pilipinas kan Disyembre 18. Pa naglataw na barata Mark Villar sa Angara Grespo kay Ban sa Enprescam pambihira. Idinawit ni dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardoan na duwang dating chairman kana Senate Committee on Finance sa sinman
dating sekretaryo kan Department of Public Works and Highways sa issue kan sulan sa mga infrastructure project kan gobyerno. Sa hearing kan Senate Blue Ribbon Committee kan o kasud mabinasa ni Bernardo an sa iyang ikaduwang supplemental affidavit kung saan biklad kay ni na kan nagserbing sekretaryo kan DPWH si Senador Mark Villar pinagsugo-subot kay ni si dating Undersecretary for Planning Maria Catalina Cabral na maggibo ng detalyadong project list kabilang ang major road duman sa EDSA maintenance allocations asin magsumiter ng lump sum funding proposals. Uminabot subot sa 10% ang komisyon sa mga aprobadong proyekto kung saan ang barangaan ang 50% para kay Carlo Aguilar na iyon maghatod subot nin kwarta sa pinsan kay ning si Mark Villar. 25% man kay Cabral asin 25% sa iya. Nakaresibi man subuot nin kickback ang mga dating chairman kan Finance Committee na sinda Sani Angara ngunyan DepEd Secretary at dating Senadora Grispo sarong GY de la Rosa na subot staff kay Tunipo ang nakipag-ulay sa indang kontraktor na si Mrs. Patron para makuhaan 20,000 na o 20% kan dating senadora. There was a 20% commitment collected for Senator Grispo, Mrs. Patron collected the commitment for Senator Grispo in Diamond Hotel from one of my aides pag laladawan pa niya. Ginawan doon man ni Bernardo ang pangaran ninda Senador Francis Escudero, Jinggoy Estrada, dating Senador Nancy Binay, asin dating Senador Ramon Bong Revilla na nagresibinin kickback sa mga proyekto. Nakakuha man subuot ninda kulang kickback ang dating sekretaryo kan DPWH na si Manuel Bunuan. Tabo Bunuon kadigdi. Pinagnigaran man ninda Villar po asin Binay ang akusasyon ni Bernardo. I vehemently and categorically deny the accusations made today in the Blue Ribbon Committee. Saro po ining dakulang kaputikan sigun ki Senador Villar pangyayari. Ika pa magsabi nin katotohanan Senador Mark Villar ay inda daw. I'm saddened by all the recent news. I trust the DOJ will look into this string of accusations. I support the investigations. That is why I was the first to attend the ICI proceedings. Tawa ka nag-atindir kung kabali ka sa kickbackers. It's alarming that my name was mentioned today. I have never been involved in corruption, Mauto. This I can clearly say to all Filipinos, diyan ni po saro mani. Ay inda daw magparasaragin-sagin ka mo nya na bubulgar na kamo kan dating pag-iriban nindo dyan sa DPWH. Kaya nga ni kamo para gibunin kalustigan, kalukuhan. Dahil man po maralatawan sa indong pangaran kung kamo mga tultul na politiko asin servidor kan Pilipinas. Pinagplanchar naman sa Office of the Ombudsman ang reklamong anomalya laban kay Senador Francis Ches Escudero. Ini man nabikulanong ining kababayan ko sa rupaman ini pasaway. Kailan sa subot systematic irregularities as in posibleng malversation na pinagtutubudan maabot sa 352.6 milyones de pesos kana termino kay ni bilang gobernador kan Sorsogon. Naging Senate President mas lalong nagparadakol so kickbackers. Sa plinanchar na reklamo ni Attorney Eldridge Marvin Aceron pinagatukdoan mga naaraman kay ni sa Commission on Audit sa mga questionableng paggastos kan Sorsogon Provincial Government kan si Escudero pa ang gobernador. Apera kay Escudero pinagabaliman bilang ma-respondent sa posibleng pagbalga sa Republic Act number 3019 o ining inapod na Anti-Graft and Corrupt Practices Act asin man sa Articles 220 Technical Malversation, 213
as in frauds against public treasury, as in 171 falsification of public documents kan revised penal code, and mga membro kan Birds and Awards Committee. Si Acting Provincial Accountant Rena Garcia, Provincial General Services Officer Rosalina and Provincial Treasurer na dai pa pinagnaranan. Kabilang subuot sa mga questionable transaksyon iyon 125 bilyones 704 milyones 889.93. Kunyan sana pala. 125 milyones, baka pa man na bilyones. 704,889.93. Overlapping infrastructure contracts na pinaggawad sa parehong kontraktor na may parehong mga tauhan as in equipment. Nag-aabot sa 15,474,262.65 national government funds. Kabilang ang 10 milyones na Typhoon Relief Fund na dahi pinautob sa laog nin anum na taon. 8,440,701.12 gastos sa janitorials and laundry contracts na pinagsuportaran kan falsifikadong dokumento, conflicting notarizations and iniimbentong client references. Kaibahan man ang 1,655,400 tupad disbursements na may depektibong perma, nawawarang authorization as in salang implementasyon kan board members. 5,654,955.90 kan development projects na subuot pinaghugot sa 20% development fund pero depigbali sa aprobadong procurement plan as in 195,748,853.86 na kantidad. Kanday inaasahan na property, plant and equipment accounts kabilang ang ghost assets as in demolished na infrastruktura na nakalista pa man sa libro kan provincial government. These are not mere accounting errors. These are deliberate acts that rob the children of Sorsogon of their future. While families struggled through the pandemic, public funds were diverted, mishandled, or left to rot in government accounts doon pa ni Aceron. Kan nakaaging bulan, iyon nagplanchar man si Aceron ethics complaint laban kay Escudero Senado dapit man sa subot pag-resibin in campaign donation hali sa sarong kontraktor. Hindi maray ko sa Sorsogon, tanag-asinso ang Sorsogon, dawa dakol an anomalya, kan gobernador pa, si Senate President dati, Chis Escudero, digdi man sa Camarines Sur, kadakol flood control, infrastructure project, pero dahil nag-aasinso ang Camarines Sur, ay inda daw, imbestigaran man, digdi sa Camarines Sur, kung ang pigpaparagibo, kan sarong pamilya digdi. Na nagdadakol ang kampon. Sala po yan kung ang Sorsogon sana. Dakol mo na mga Bicolano pa, dapat magka-imbestigaran. Yan nga ni palan sa probinsya kan Catanduanes, may istorya sa kuya na taga Santiago, naka-star na, nakapangagom duman sa Catanduanes. Kan ang gobernador diyan, si Governor Coa, na dinaog ni Governor Azanza, ngunya ng mga panahon, yun ang gobernador. Sige daan pamakal kan eleksyon. Kumbaga, nag-aabot na sa 15,000 ang pamakal. Nadaog sa nadaan ni Governor Azanza na mayong ginastos na gayo, dahil na makalin boto. Dapat arog man po kaya ng gibuon, digdi sa Camarines Sur. So sigan pamakal, iula. Tayo po ina nakakaraot sa probinsya. Kumbaga daing asenso ta, so pamilya ko wada dyan sa Catanduanes, amak mong may mga barko na, may mga daga ng maiwas, may mga negosyo. O, nag-aasenso, so politiko, karo man digdi sa Camarines Sur, ang nag-aasenso, sarong politiko. Dapat po arugon ang ginibo dyan sa Catanduanes. Dyan man sa Albay, lumismo. Hindi na baga pinagana giraray si
dating Governor Congressman Joey Salceda. Kumbaga, ang nangyayari dyan, dynasty, tigdi sa Camarines Sur, dynasty man po baga. Yun po yan ang dapat isipon kan mga namamanuaan ng mga taga Camarines Sur. Naday po maasensuan sa tuyang probinsya, sagkod na sarong pamilya sa naan nakatukaw digdi. Namamayagpag, hirak man kan mga taga Camarines Sur, pinakadakulang probinsya sa reyon kan Bicol, pinakatios man. Yan, nagluwas po yan sa Philippine Statistics Authority. Daog pakita kan Camarines Norte, daog pakita kan Masbate, kan Catanduanes. Anong nangyayari sa Camarines Sur? Para Balangibog na number 1 tourist destinations. Kung ano-ano na sana, bagang number 1 daan Camarines Sur, number 1 gawin sa korupsyon. Ay inda day daw kita magparautoon ta kung number 1 kita sa relief nga ni sagkod ngunyan day inaarabot nin tultol. So mga dapat reliepan na mga nagtitios na namamanwaan kan taga Camarines Sur. Kaya number 1 in malnourished man ang Camarines Sur, nagluwas bagayan sa survey. Kung tultol po ang mga politiko digdi sa Camarines Sur, ano ta kadakol kan gutom, kadakol kan malnourished. Para pasimplihan sana po kita kan mga politikong ini digdi sa tuyang lugar. Kita herak man. Tapos nagpapara pauroto man kaya ibang mga taga Camarines Sur, kontento na sinda kan 3,000, 2,500 pag-eleksyon. Pinapuli naman ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang mag-agom na Carlasin Mansara Diskaya tanganing kuon ang mga ini an leader na subot may laog kan informasyon kan mga individual na sangkot sa manomaliyang flood controls project. Sa pagpapadagos kan pagdaog kan Senate Blue Ribbon Committee, kasuod ma, pinagapot ni Senate President Vicente Tito Soto III ang magagom na diskaya dapit sa leader na may laog kan informasyon dapit sa kickback kan nagkapirang mga congressman, mga opisyal, kan Department of Public Works and Highways na nainot ng naghurot o pinaghurot kan committee. Sinabi ni Curly na daina naginibong makuha ang leader dahil nakulong siya sa Senado matapos siyang makontempt ka na September 18. Kan usisao ni Soto kung taano taday mismo ang sa iyang agom si Sara ang nagkuha kan leader dahil bako uman siya ang nakakulong sa Senado. Sinabi ni Curly na mayong aram ang sa iyang agom dahil siya ang nakikipagtransaksyon sa mga politiko. Nagdesisyon si Lacson na chair kan committee na pansamantalang i-excuse ang mag-agom na kontraktor sa pagdangog para kuon ang leader kay bahan ang mga tauhan kan Senate Sergeant at Arms. Mabalik kamo para darahon ang dokumentong leader na nagpapatunay o nagsusuporta sa Indo sinumpa na sa laysay na may mga kongresista na may nakaresibis sa Indo sigon ki Lacson. Hapon na kan magbalikan mag-ugahom pero daw wang leader sa naman ang nakwa dahil ang subot sa sendang pagmamadali na makabalik sa Senado ay napangyayari. Hoy, kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan sa Banwaan ka na buhi. Dating alkalde Margie Moran Aguinildo asin man ki dating alkalde Jones Belsa. Nangangaturugan nin mata sigon ki Duterte kung si Sayman na nagsasabi na makaka-recover ang ekonomiya by 4th quarter of this year. Nangangaturugan nin mata mayo man sa tamang pag-iisip talaga. Inagatuyaw man kan Vice Presidente ang pagbagsakan na kantidad kan piso kontra dolyar sin maluyang paglaog kan investor ang dahilan kan makupad na dalagan kan ekonomiya.
Loss of confidence sa satuyang nasyon. Inian mayong investment na naglalaog sa satuyang nasyon. Doon pa niya ay indaman daw sa imo puro kaman kontrabando. Kontra kata pigpapara tira ka pero kung pagpara uyon-uyon ang kakan kalungkutan mo sa buhay Vice President Sara Duterte dahil ka mapara taram-taram nin kung ano-ano sa administrasyon. Kan Webes, sinabi ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nag-aasa siyang makakabawi ang ekonomiya sa fourth quarter dahil sa itutudong public spending. Para tuyaw kaya ni si Vice President Sara Duterte dahil siya nakakabelo kan sa mga kalungkutan sa buhay sa Pilipinas. Ang pamilya Duterte kaya ngon niya naiipit. Tapos yung mga pag-iriba ninda nasasagipit. Yan kasimple baga. Kaya puro katuyaw mayo ka ng padumanan kumbaga permi kang kontra sa mga nangyayari sa gobyerno. Daw, anong ginibo nindo kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte? Kaya nagbagsakan ekonomiya, ay inda daw ka mo nagpabagsakan ekonomiya kan Pilipinas kan panahon in pandemic. Yan po ang katotohanan dyan, no? Ay na sa mga pigpara utang nindo sa ibang nasyon na pambakal nin mga PPS. Gagamiton sa pandemic na pigpara derelinsyahan. Itong mga pang-inject ay pambira dahil nga kita pagpara utuon nagluwas na anomalya sa parmali. Ito dahil nindo yan sinisimbag. Dapat niya ni mapanimbag man si Duki itong DOH Secretary kan panahon na saruman po itong may kalungkutan. Arain na sa mga embelto sa parmali na nagparakirikbak dapat ito ang magkakarastigo hindi at least so pinuno sabi nga ni kaya niya na duman sa Netherlands kumbaga nadali na si Pinuno saro pang Pinuno yaon pa sa Kongreso ay Senado si Senador Lito Lapid adopted son kan siyudad din Iriga nagray nangod kaya kan magbisita si ano yan Senador Lito Lapid kan panahon po nin eleksyon kadakol ng mga t-shirt para tao duman sa mga nag-aratindir ay pambira niya ako ragon kaya saro sa nagpagana kay Senador Lito Lapid si Pading Joris Pares sa kaso mga taga-Iriga padaba adopted son dahil pinapabayaan ng pamilya Lapid digdis po sa siyudad kan Iriga. So ML party list lugod ro babaso na ako ang boto. Ano nangyari sa mga taga-Iriga? Taga mas pinapadaba si Pinuno. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon. Si Glinda Biares, sa lado technical, si James Oco. Duman sa transmitter, si Ricky Sagayap. Kuman po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica.